Maybe you still think of them, and maybe you did not forget them, but you did learn how to live without them. You choose to move on because you realize that you are powerful. You choose to move on because you from the deep, they cannot accommodate you. You speak a language their spirit cannot translate. That is why they misread you. Stand. Look, look back. Read the winds. See of the change and how much it has happened in your life. A new song, a song of praise. You have progressed. You have been through this. You are the reflection of power and peace. You are coming together. Your peace are coming together. Your helpers are locating you. Your completion is now and forever. You will rise above and beyond. You are seated in the highest with Christ. Sa bula vinaka saka na turaga na italatala qase, na veitacini saka vakaitalatala, kei kemuni saka na lewe ni vavakoso lotu ni tiko rawa ena mataka nikua. Sa noqu itavi dokai saka ena mataka edaidai meu tukuni yalotaka vakalekaleka na noqu bula ena mataka vinaka edaidai. Na yacaqu o Apolonia Marama, kau marama ni Kavala, ena tikina o Nakasaleka ena yasana ko Kadavu. Kau vakawati ki na koro vakaturaga o Suvavou, ena mataqali o Naqiomila, ena kena yavusa na Uluvatu. Au na tukuni au saka vakalekaleka mai na tekivu ni noqu vuli. Au a tuberi ena koronivuli na Ballantyne Memorial School. Kau a mai soli bula tale ga kina niu se qai fomu va. Oya ena yabaki 1984. Toso tiko mai na noqu vuli, sa mai vakaraitaki vei au meu sa na mai, meu na sega ni tomana na noqu vuli, meu sa na tekivu meu vakasaqara na noqu cakacaka. Oya ena vuku ni nona sa mai vakawati tale na turaga na tamaqu, kau sa vakavinavinaka kina. Ia au vakavinavinaka ena koronivuli oqo na Ballantyne Memorial School, e dua na veisusu vakalotu au a qaravi kina. Kau raica ni a maroroi au voli na veisusu oya mai na gauna edaidai. Ena yabaki 1993, au a sa mai vakamau voli kina, ka tolu kina na luvei keirau, rua na gone tagane ka dua na gone yalewa. Ni 10 vinaka na yabaki na noqu vakawati, sa kacivi na turaga na watiqu. Oya ena 2003. Au a sega ni namaka se meu tadra ni na mai yaco na veibiu oya. Niu kila ni ratou se lalai sara na gone. Koya qase sa qai yabaki 7, koya tarava sa qai yabaki 4, koya kena gone sa qai yabaki 3. Kau sa vakatokai au tiko ena gauna nikua me dua na solo mom. It's not by choice. Au a sega ni digitaka oya. Au a sega tale ga ni kaya ni sa inaki ni Kalou na nona mai kacivi na tamai keitou. Au a kaya ga me yaco ga na loma ni Kalou. Mai na gauna oya, e vica na ka qai vakavulici au, vakavulici au kina na Turaga. This has taught me to resiliate. Ni vosoti au ke cavuta tiko eso na vosa vakavavalagi. E vakavulici au meu marama qaqa, meu marama kaukauwa. To recover quickly from difficult condition. Mo kakua ni tiko, mo kakua ni raica tiko na dredre oya. Niu sa toso ki liu. Vakavakasama, mentally, niu raici iratou na gone, eratou se lalai sara. Kei na draki ni bula, sa tekivu me cici kina na noqu vakasama. Au qai saga vakaukauwa ena veituberi ni Kalou ki na noqu bula, me ratou kakua ni vakila na gone na nona yali mo tamadratou. Physically, na kaukauwa au dau solia vei iratou na gone, na vosa au dau tauca vei iratou, me ratou kila ni lakolako oqo, ni sa mai yali o tamadratou, sa tiko tinadratou, me ratou na vulica tiko na veivosa e tau vei iratou ena via kaukauwa, me na vukea cake ga na nodratou bula. Financially, bula vakaiyau se vakailavo. Au dau sasaga ena veimataka kece sara meu duri, meu duri cake, me rawa ni tosoya na noqu cakacaka, me rawa ni biu na kakana ena dela ni teveli, me rawa ni ratou vakani kina na gone. Ka vaka tale ga kina na kena qaravi na nodratou vuli ni ratou se lalai sara. Spiritually, na noqu bula vakayalo ena veigauna kece, sega vakadua ni dau cala na neitou dabe ena veimataka kei na veiyakavi me keitou dau lotu. Sa tekivu me ratou vakila na gone na dina ni vosa ni Kalou. Au na sega sara ni biuti kemudou se vakalevi kemudou mo dou tu vakaluveniyali, kau na lako mai ka tiko vata kei kemudou. Meu lesuva tale na turaga tamadratou. E turaga cakacaka vinaka sara ko koya, ka levu ga na gauna dau biuti keitou ka gole ki valagi, kau dau tu mai vata kei iratou na gone. Sa rauta me ratou sega soti ni vakila na yali nei tamadratou, baleta ni ratou rogoca tiko ga na domo, na domoqu ena veigauna kece. Dua tale ga na ka vakavulica vei iratou, sa i koya na noqu dau vosa doudou vei iratou. Brutally honest. Dau vakaraitaka vakadodonu vei iratou na veika e dodonu me ratou vakayacora. Dina ni ratou se lalai sara. Me vaka na dina ni vosa ni Vola Tabu, tubera na gone ena sala e dodonu me lako kina, ia ni sa qase mai ena sega ni gole tani mai kina. Brutally honest, ni dua na ka e cala sa tukuni vakadodonu vei iratou. Fiercely protective, sega ni rerevaka e dua na ka, ke dua na ka keitou lako curuma se keitou sotava, keitou na sotava, keitou na vakavinavinaka kina. Filipai 4:12. Au sa kila na vakadravudravuataki, kau sa kila tale ga na vakavutuniyautaki. Ena veiyasana kei na ka kece ga kau sa vakatavulici kina, meu mamau, meu viakana tale ga, ka meu vutuniyau, meu dravudravua tale ga. Au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, o koya sa vakaukauwataki au. Dua ga na itukutuku vei keda na solo moms, solo moms, se vei keda na tina eda sa qarava duadua tiko na noda matavuvale. Au via bolei keda ena mataka edaidai, vei kemuni na vakarorogo tale tiko ga mai na mataka nikua. Don't let the pain define you. You are better, you are better than that. No matter the situation you are in, you and I hold the key to determine our family future. Kena ibalebale, o iko vata kei au, daru vakarorogo tiko ena siga nikua, solo mom, kedaru tamata qaqa ena vuku i Karisito. Daru tu doudou ka tu qaqa me daru valu tiko ena ivalu vinaka ni sa liutaki kedaru tiko kina na Kalou. Daru nuitaka na Kalou ena ilakolako oqo, baleta ni da na cava i ke, eda na cava tale ga vua na Kalou. Na kena iotioti ga, dua na ka vulica ena solo mom, se o keda na marama eda sa tu duadua. We have a genuine love. E dua na loloma vakaikuritaki. It's a double portion. Na loloma oya, we love and live. Vei keda kece sara na marama eda susu gone duadua tiko se da tina duadua tiko ena matavuvale. We love and live and show all that we love. You live love, you will be loved. Philippians 1:6, being confident that who started the good work in you will finish it till the day of our Lord Jesus Christ. Amen.